Aitäh, hea istungi juhataja! Head kolleegid! Tõepoolest olen ma siin EKRE fraktsiooni esindajana, aga veelgi enam ma hea meelega esindan siin fraktsioonide üleselt kõiki riigikogulasi, kes pooldavad tervemõistuslikku energiapoliitikat. Ma tean, kui kirglikult kolleeg Kadastik tuumaenergiat pooldab, aga olukorras, kus otsuste või selle otsuse vastuvõtmisel ei ole koalitsioonis kokkulepet ja mulle näib, et isegi valdavalt pooldaval seisukohal olevates erakondades on hääletus vabaks jäetud, oleks olnud vaja palju veenvamat etteastet, aga veelgi olulisemana veel paremat toimetulekut küsimuste vastuste voorus. See oleks kahtlejad ehk pooldama kallutanud. Nüüd võis minna vastupidi. Mina loodan, et ei läinud. Tänasest arutelust. Kolleeg Aab tõi esile, et riigikogu otsus ei ole valitsusele siduv. Tuleb nõustuda. Tõepoolest, otsuse täitmine ei ole kohustuslik. Me ju nägime selleski koosseisus, kus koalitsiooni häälte toel võeti vastu otsus, et valitsus asuks tegevusse, et parandada poliitilist kultuuri. Loomulikult midagi tehtud ei ole. Aga teisipidi, riigikogu otsus on siiski võimalus. Siduvat kohustust ei ole, võimalus tegutsema asuda on, ilma, et mõni koalitsioonipartner saaks seda blokeerida. Nüüd edasi, siin kolleeg Reinsalu juba adresseeris seda teemat. Sotsid ütlevad, et peab olema lubadus, et riik mingil moel tuumajaama arendust ei toeta. Aga ise täiesti tuima näoga survestavad koalitsioonipartnerid miljardeid sõna otseses mõttes tuulde loopima. Mis see tuuleparkide subsideerimine muud on? Minu arvates siin mingi au ja häbitunne võiks ikkagi olla, et vähemasti ise mitte tõsta vastu argumendina esile küsimusi lobigruppide tegevusest. Sotsidest veel. Mure, kellelegi läheb kasum, meile jääb saaste. No, taas tõmmakem paraleeli meretuuleparkidega. Täna Skandinaaviast juba kostub murenoot ja selles osas, et omanikud on hakanud nihkuma Luksemburgi ja mujale. Noh, eks omanikud näevad ette, seal on need pargid varem püsti pandud, et kui paarkend aastat mööda saab, siis on postid meres, meil on hulnik betooni, vaske ja muid materjale, meie peame sellega tegelema. Nii et noh, jällegi selles mõttes asjasse mitte puutuv paraleel, et sõltumata sellest, millest sa seda energiat teed, erinevad küsimused ajavad ikkagi vastuseid. Omandi küsimus, siin jäi vastaja veidi jätta ja oli ekslev, et ma omalt poolt ütleks, et siin võibolla jaama suurusest ja otstarbest lähtuvalt võiks tõesti selles otsuses ja muudatusettepanekuid on veel võimalik teha, seda käsitleda, et kui me räägime jaamast, mis on ütleme Eesti elektritootmise keskne jaam, suur jaam, koos nagu ta kas või moodulitest, siis mina olen ka seisukohal, et seal võiks riik olla enamusosanik, aga kui me räägime sellest, et mõni linn tahab katlamaja tuuma küttele viia või mõni ettevõtja tahab oma tegevuse tarbeks väikest tuumajaama rajada, seal ei ole riigi osalus ilmtingimata vajalik, nii et see Soome näide, kus mingist võimsusest alates see piir teha, võiksime kaaluda. Veidi asja sisulisest poolest ka. Ikkagi see energeetiline tasuvus. Mitu ühikut energiat pead sa kulutama, et saada enda jaoks kasulikku energiat? Noh, tuumajaama puhul räägitakse vahemikust, paned ühe ühiku sisse, vastu saad 70-100. Teadlased, nagu ikka, otsivad vastuseid, mitte ei tea neid tõsikindlalt, aga suurus järgu see annab. Tuule puhul me räägime ühe paned, 10-12 saad, päikse puhul ühe paned ja ühe saad vastu, noh, võibolla saad kaks. Nii et noh, ainu üksi see, sõltumata kogu administratiivsest ja ma ütleks täna noh, nii Euroopas kui Eestis valesti üles ehitatud raamistikust, kus on erinevad tasud või erinevad toetused, mis seda moonutavad, siis see energeetiline tasuvus tegelikult pikas jooksus on kõige olulisem küsimus. Kui me tahame ühiskonnana püsida sellisel heaolu tasemel, siis meil on vaja kvaliteetset energiat. Jõuan selle juurest selle unistuseni energia intensiivsest tööstusest, millest räägivad meil hästi palju need, kes tahavad tuule ja väikese energiat edendada. No siia ei tule ilmastikus sõltuva energia tootmise vastu. Ükskõik, kui palju me seda ehitame, siia ei tule energia intensiivset tööstust. Ja kui siis sellele vastuseks öeldakse, aga salvestus aitab meid edast välja, noh, see on soov mõtlemine. Ma palun 3 minutit juurde. Palun. Täna tegelikult tehnoloogiat olemas ei ole, mille abil tööstuslikus mahus salvestust kättesaadava hinnaga võiks ehitada. Nii et noh, tõepoolest, mäest alla suurde reservuaari voolav vesi on kahtlemata hea salvesti, aga seda juhul, kui sul geograafia seda toetab, et sul on olemas see mägi ja see org, et ise nende mägede ja orgude ehitamine ei ole mõistlik idee energeetilises mõttes ega ka keskkonnakaitselises vaates.
Nüüd kõik taastuvenergia edendajad räägivad vajadusest juhitavate võimsuste järgi, et seda taastuvat taustal toetada. Täna moodne kütus, mida nendes toetavates jaamades siis kasutada soovitakse, on gaas. Ja ma olen nõus, gaas on väga hea fossiilne energiaallikas. Aga teate mis, kui me juba selle gaasijaama ehitame, mis nii kui nii tipukoormuse peab välja vedama, ehitamegi siis gaasijaama. Ega sinna kõrval ei ole vaja neid tuulikuid ja päikesepark ehitada. See gaasijaam annab ka päikeselise ilmaga ja tuulise ilmaga ikkagi oma kasuliku energia välja. Milleks me teeme kaks süsteemi, kindlasti topelt kulu, aga muidugi veel parem ehitame ikkagi tuumajaama. Ja kuni sinnani ka geopoliitilisest olukorrast lähtudes ma ütleks, et Eesti selle asemel, et asendada põlevkivijaamad gaasijaamadega, võiks kasutada põlevkivi, siis meil on ressurss oma maal kättesaadav, meil on oskused ja meil on ka väga hea teadusbaas, mis aitab võidelda selle saastega, nii et kõik see irmujut, mida räägitakse õhusaaste tõttu surevatest inimestest, noh, see on jällegi teistes regioonides täna probleem. Eesti põlevkivijaamade korstnast tuleb minimaalselt saastet palju vähem kui inimene saab Tallinna linnas autode vahel ringi jalutades. Nii et head kolleegid, astume esimese sammu, küll väikese, aga siiski märgilise sammu teel selles suunas, et Eesti kunagi võtaks tuumaenergeetika kasutusele ja toetagem. Aitäh! Aitäh!